Ya, ghulâ nèka saongghuna curhat pribadi. Kèng coma mewakili segenap petani ka'dinto, tarètan. Abâ' kan molaè marè tellas rowa. Saporana, Lè', ko' tellasan ta' patè abherri' bânnya' pèssè ka bâ'na. Arapa ma' dhiyâ? Ghâbây modal namen bhâko. Ko' mon sukses namen bhâko. Bânnè ghun tanang sè èghellângnga bân ko'. Bân ko' sokona èghellângnga emmas. Arowa kan menurut rencana kan. Alhamdulillah, marè tellas, ta' ambu jân-ojân, haram nirbak bhâkona kana'. Bâh, kan nèka kan salah sèttong bentuk bahwa manossa ka'dinto ta' aghâdhuwân usaha pan-ponapan. Mangkana abdhina serrèng mator bahwa bâdâ sè anyama rejekkè, bâdâ sè anyama matè, bâdâ sè anyama jhudhu, ka'dinto ta' bisa ènalar ngangghuy pèkkèran. Ollè manusia ka'dinto memiliki keinginan, tapè sènga' abdhina sareng para ajunan pagghun kodhu abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho, mangkana jhâ' ghellâ', padâ bhâi bân kopi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وعظم وبارك وشرف إلى حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله. وقال الله تعالى في كتابه العزيز الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. الآية، أما بعد. Hadratil kiram, salèrana sè molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ustad, sadhâjâ para tokoh masyarakat, para guru ngajhi. Apo, bâdâ polè? Arè mon ènom kabbhi cer-cer, yu. Cèkkèr cè' bânnya'an kana'. Sè pangapora, abdhina ta' bisa nyebbhuttaghi asmaèpon ajunan sèttong per sèttong, namong tanpa mengurangi rasa hormat tor ta'dhim abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong papangghiyân è malem arè samangkèn ka'dinto èrabhuwin sareng Bapa' Kepala Desa sè abdhina hormatè. Ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâ jajaran panitia penyelenggara, kong-langkong sadhâjâ sè ikut berpartisipasi è dâlem terlaksananya acara è malem arè samangkèn ka'dinto. Ta' loppa parkompolan ka'dinto èparo'om kalabân maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sè èbhâkta sareng Jam'iyah Hadarah Al-Barokah, menjadi pimpinan sè èpimpin sareng tarètan abdhina, Al Ustadz Haji Imam Sudes, rabuèpon dâri Mekka. Mekka. Mekkasan. Para ajunan, para tarètan, para undangan, sadhâjâ sè hadir è malem arè samangkèn ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Pertama, alhamdulillah, ngèrèng abdhina sareng para ajunan asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè è ka'dimma è malem arè samangkèn abdhina sareng para ajunan sareng Allah èparèngè sehat, èparèngè nè'mat, èparèngè sempat, saèngghâ bisa ngèstowaghi parkompolan è malem arè samangkèn ka'dinto kalabân kabâdâ'ân sè samporna. Malar mandhâr rabuna abdhina sareng para ajunan longghu bâdâ è ka'dinto tempat ngajhi otabâ asholawat, malar mandhâr ka budi saterrossa abdhina sareng para ajunan ètambâ'âna kasamporna'an-kasamporna'an sareng Allah. Amin. Allahumma. Sè kadhukalèna, sholawat bân salam ngèrèng tetap kita atorraghi dâ' ka junjungan kita, Nabiyullah Agung, baginda kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boh, bâdâ orèng, eh? Jawab ghi, Bu, ghi? Kaulâ èonjhâng ka ka'dinto nèka soro bu-dhâbu sareng ajunan. Mon pas ajunan ta' èjâb kan dhâddhi parasaan ka kaulâ dhâggi'. Karna kaulâ onèng saèstona sè èantos nèka bânnè dhân kaulâ. Mangkana ca'na panitia sè ka compo', Cong, kan kebetulan padâ ponakan kakabbhi sè ka compo'. Ngatorè sèra polè, nèng Umi Laila. Bâh, mon ghi' ngatorè nèng Umi Laila, ma' ngatorè kaulâ, ghâbây na'-ghenna' ajunan ghuna. Iyâ nyaman la. Iyâ nyaman na'-ghenna' iyâ ta' nèng bit-abit. Jawab ghi, Bu, ghi. Sayyidina Muhammad. Nah, mon di attas malolo sè matettheng di bâbâ ta' èjâb, ta' dhâddhi, kana'. Sè è ka'dimma atas jasa perjuanganèpon dâri para beliau. Dâmma' ajâ mèya tu. Molè, yâ. Bâi mayu molè kèya kaulâ. Ma' èdina kadhibi' ko' kana'. Èsoro ngètèk kadhibi' nèka. Sè è ka'dimma atas jasa perjuanganèpon beliau, abdhina sareng para ajunan langkong bisa ngarassa'aghi nè'matèpon. Antos malem arè samangkèn ka'dinto, ropana nè'mat bâdâna aghâma Islam, nè'mat bâdâna iman, asareng nè'mat bâdâna ihsan. Katello kalèèpon, ngèrèng abdhina sareng para ajunan berangkat dâri compo' ka'dinto dâri berbagai daerah sè hadir è malem arè samangkèn. Ngèrèng abdhina sareng para ajunan longghu bâdâ è ka'dinto tempat, dâ' remma sè andi'â niyat sè saè. Karna bilâ abdhina sareng para ajunan berangkat dâri compo' longghu ka ka'dinto tempat kalabân niyat sè saè, insyaallah palèman jhughân ollè sè saè. Mènangka para hadirin, cangkolang abdhina manjheng bhâi, sakè' tengnga toju' malolo. Dina ma' YouTuber bâdâ lakona kadâ' kejjhâ'. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn abdhina sareng para ajunan bisa menghadiri acara apa rè, kana'? Santunan anak yatim. Jhâ' tang foto ma' èberri' sè pas anganga bân meddhem dâ' iyâ, kana'. Sapa rè sè aghâbây? Kan matè pasaran ko' mon dâ' iyâ, kana'. Aro, masa' lebur iyâ bâsaghi. Jhâ' rèng meddhem pas anganga. Mon jhâ' na'-kana' sè nge-game double kill rèya, Pa'. Puh, paya. Moghâ-moghâ parkompolan è malem arè samangkèn ka'dinto abhâkta'a bânnya' manfaat tor barokah. Amin. Allahumma. Para hadirin, para tarètan sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Ta' lanjhâng abdhina pamator, coma can ghellâ' ghun ghâbây na'-ghenna' bahwa samangkèn ka'dinto abdhina sareng para ajunan buru maso' è dhâlem taon baru Hijriyah, 1447 Hijriyah. Sè è ka'dimma manabi abdhina sareng para ajunan mètong ngangghuy kalkulator, pada hakèkatta omor abdhina sareng para ajunan ka'dinto atamba. Sè biyasana omor 30 dhâddhi omor 31. Sè omorra 40 dhâddhi 41. Sè omorra 50 dhâddhi 51, bân sè saterrossa. Tapè bilâ abdhina sareng para ajunan abâli dâ' ka ma'na hakèkat, saèstona omor abdhina sareng para ajunan ka'dinto ta' atamba, bâli akorang. Ma' bisa saka'dinto karna abdhina sareng para ajunan sabbhân arè ka'dinto ajhâlân nojjhu dâ' ka matè. Mangkana bhâghus saè bilâ abdhina sareng para ajunan ka'dinto mengisi taon baru ka'dinto, baik taon baru Islam otabâ taon baru Masehi, ka'dinto diisi kalabân hal-hal sè saè, pangajiyân, sholawatan, istighosah, bân laèn sapètorotta, sè è ka'dimma maksod bân tojjhuwân ka'dinto sobung polè kecuali adu'aaghi abâ' dhibi', nyarè sango ghâbây abâ' dhibi', nyarè bhâkkal ghâbây abdhina sareng para ajunan, baik ka'dinto ghâbây kaodi'ân sè bâdâ neng è dhunnya, kaodi'ân sè bâdâ neng è alam kobhur, kong-langkong kaodi'ân pagghi' sè bâdâ neng alam akhèrat. Mènangka abdhina sareng para ajunan akompol è malem arè samangkèn ka'dinto, sobung tojjhuwân laèn sopajâ'â nambâ'ân kasadaran bahwa è dhâlem kaodi'ân abdhina sareng para ajunan ka'dinto sami-sami ta' kennèng tebbhâk. Jangankan 10 taon, jangankan 5 taon, jangankan sataon, kalagghu' bhâi abdhina sareng para ajunan dhâ-padhâ ta' tao. La mangkana, parkompolan è malem arè samangkèn ka'dinto sopajâ nambâ'ân kasadaran bahwa kehidupan kita ka'dinto sama-sama ta' èkaonèngè, mangkana ghâbây sango kapentingan abdhina sareng para ajunan, seluruh panitia penyelenggara acara è malem arè samangkèn ka'dinto makompol ngatorèn para alim, para ulama, ngatorèn para kiyaè, para ustad, sopajâ'â kaodi'ân abdhina sareng para ajunan sajân budi sajân saè. Pon. Abdhina abân ta' Madhurâ bhâi. Karna ghulâ ta' bisa soro ngangghuy Jhâbâ. Bisa kèng anu, mon can Sokko ro, ghârrâ kèng, Pak. La mangkana abdhina sareng para ajunan ka'dinto bilâ sadar bahwa kehidupan kita bâdâ neng è dhunnya ka'dinto hanya sementara. Kehidupan abdhina sareng para ajunan ka'dinto ta' selamanya. Palèng abit manabi akisaran ka sè bâdâ ka'dinto, kong-langkong nyonto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, palèng abit usiana ka'dinto 63. Èngghi ka'dinto manabi ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi. Mon panjhennengngan ngèrèng Nabi Nuh, 1000 taon omorra. Tapè ta' nyaman kèya wa towa ghâllu. Apa ta' nemmo bhâreng sè èghâbây bhânta? Ompama panjhennengngan, yang ampon, andi' omor korang lebbi omorra 150 taon. Sedangkan sabhârengnga sampèyan pon matè kakabbhi. Abân ta' abân sapa? Abân ta' abân generasi milenial. Sè can na'-kana' samangkèn Gen Z ro. Adâ' ta' kèra maham. Jhâ' sè mangkèn nèka bhâsana bâk alè'-palè', tarètan. La mènangka abdhina sareng para ajunan longghu è ka'dinto tempat, can ghellâ' sopajâ nambâ'ân kasadaran bahwa bâdâ sè lebbi penting è dhâlem kaodi'ân kita bâdâ neng è dhunnya, èngghi ka'dinto kaodi'ân neng alam kobhur, kong-langkong kaodi'ân neng alam. Mangkana, Abdhina ta' nya'-bânnya'ah apessena duwâ' parkara bhâi. Karna sadhâjâ ommat manusia, poko' mon ghi' anyama'a manossa, baik ka'dinto orèng Islam, ghi' kong-langkong orèng Islam, baik orèng Islam sè ajhâlânin ongghu, kong-langkong Islam sè ta' ajhâlânin, Islam aghâmana, Islam. Abhâjâng, enjâ'. Apasa, enjâ'. Azakat, enjâ'. Islam apa nyamana? Islam KTP. Pastè sè èkaterro katentraman odi'. Pastè sè èkaterro kabhunga'an odi'. Pastè sè èkaterro ka'dinto kabhunga'an sè bâdâ neng è dhunnya, kabhunga'an sè bâdâ neng alam akhèrat. Mangkana poin sè partama, bilâ abdhina sareng para ajunan terro ngaollèya kabhunga'an sè bâdâ neng è dhunnya, kong-langkong kabhunga'an pagghi' sè bâdâ neng alam akhèrat. Nomer sèttong, sobung tabârân polè, kecuali abdhina sareng para ajunan ka'dinto abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlânin ponapa sè èpakon sareng Allah, bân ajhâuwin ponapa sè èlarang sareng Allah. Ka'dinto ta' kennèng tabâr. Sadhâjâ ulama ka'dinto sepakat bahwa sè èkoca' taqwa, tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto merupakan kunci utama abdhina sareng para ajunan ka'dinto ngaollè kebahagiaan, ketentraman, keselamatan, baik selamet ka'dinto bâdâ neng è dhunnya, selamet neng alam kobhur, selamet pagghi' neng alam akhèrat. Lha, coma orèng ka'dinto menilai taqwa ka'dinto ampon kadhâng kalèro. Èsongghu taqwa ka'dinto ghun hanya berada di dalam masjid. Ghi' ta' sala. Ketika abdhina sareng para ajunan menilai ketakwaan ka'dinto berada di dalam musholla, ta' kalèro. Coma makna dhâri kalimat taqwa ka'dinto maknana sangat luas. Bâdâ'â è ka'dimma bhâi abdhina sareng para ajunan ka'dinto bilâ ampon tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal ngaollè kasalameddhân neng è dhunnya jhughân pagghi' neng alam akhèrat. Lha, taqwa ka'dinto kadhâng bi' orèng èsongghu hanya terbatas kalabân pakaian. Orèng mon sorbhâna taghâr cangkolang, sè bâdâ èsèranna taghâr 5 meter, ajjhâsa nènga' ghulâ taghâr ènga' kamanten anyar. Enjâ' rè kamanten laju la kana'. Jhâ' dhigân no-anu, jhâ' live kabbhi rè. Anu, sedang dalam pantauan. Jhâ' ko' ta' abdhungnge laèn, jhâ' ko'. Dhâddhi ka'dinto. Bân polè, kadhâng taqwa ka'dinto ènilai è masjid, ghi' ta' kalèro. Èngghi, ta' kalèro ketika abdhina sareng para ajunan bâdâ è dâlem masjid, maos Al-Qur'an, adzikir, asholat wajib, asholat hajat, asholat sunnah. Tapè makna kalimat taqwa ka'dinto lumayan luas. Abdhina sareng para ajunan bâdâ è sabâ, tako' dâ' ka Allah, mon bâgina orèng, jhâ' pacelleng. Ka'dinto jhughân taqwa dâ' ka Allah. Bâdâ'â è jhâlân, panjhennengngan nompa' sepèda, èngghi, nèka bâgiyân ma'-emma' nèka, èngghi, ngastètè. Mon alètèng kanan, buru kanan, jhâ' buru ka kacèr. Budhus dhâggi' bân sè budi. Artèna, kita ka'dinto memaknai taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala seimbang kalabân parkara dhunnya, jhughân seimbang kalabân parkara akhèrat. Mangkana sampè', èngghi, sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Artèna alako abdhina sareng para ajunan dâ' ka kapentingan sè bâdâ è dhunnya, seakan-akan kita hidup selamanya. Kita ka'dinto, èngghi, bâdâ è dhunnya nèka, pastè memiliki kebutuhan, pastè memiliki keinginan. Kong-langkong jhâman samangkèn, rajhekkè serret, tèngka cè' kerreppa. Ghi' ta' marè orèng matè la kolemman, la bângèbâ polè. Artèna ponapa? Bukan berarti kita pas, "Jhâ', ko' ta' endâ' ka parkara dhunnya. Engko' abherri' tabellolo neng è dâlem masjid." Yâ, jhâ' dhigân dâ' iyâ. Polè sè kè'-lakè', iyâ, ta' èpangebbhul tomang mon ta' pas ngajhi sè binè' rèya. Mon ta' bâdâ kaca masjid bellâ. Dek, ko' matoro'a, ko' marèn molaè tahajjud. Molèya dhâggi' dhuhur ko' i'tikaf neng masjid, haram bellâ kaca masjid, ro. Yâ, jhâ' alako, mon ta' èkormen bân, yâ. Lah, mangkana ka'dinto, seakan-akan kita hidup selamanya, kebutuhan abdhina sareng para ajunan bânnya'. Bâdâ sè andi' pottra, abiayaèn sakola, kong-langkong jhâman samangkèn, sango ghâbây na'-kana' sakola ka'dinto ta' cokop 5.000, mon parlo kadhâng ngabi' kadhâng 50.000, mon parlo 30.000. Arapa? Jhâreng ana'na mellè cilo' 5.000, embu'na mellè 20.000. Mangkana rata-rata mon bâgiyân tang ca-kanca rè dâ' sè lempo ros-koros kakabbhi. Yâ padâ bân ko' ta' ghânnyâ' sapa. Arapa? Jhâreng dhâddhi korban perasaan, kana'. Lah, mangkana, tapè i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Alakowa abdhina sareng para ajunan dâ' ka parkara akhèrat, seakan-akan kita matè lagghuna. Orèng mon pon enga' ka matè, odi'na ka'dinto bhâkal ngastètè. Ta' kèra, tan, orèng ka'dinto manabi ampon enga' ka matè, kong-langkong pengumuman dâri malaèkat. Ghi berhubung malaèkat ka'dinto ta' kennèng karembhâk, tarètan, mangkana abdhina sareng para ajunan ka'dinto èpakon ngastètè. Kan bânnya', tarètan, abdhina sareng para ajunan. Hat-sehat ta' apa-rapa, matè kaadâ'. Bâdâ sè ghering ataonan ta' dhuli matè. Karna matè ka'dinto bânnè okoran sakè', bânnè okoran sehat, bânnè okoran ghering, bânnè okoran maso' roma sakè'. Sakè' ka'dinto bânnè okoran seppo, bânnè okoran towa, bânnè okoran anom, bânnè okoran ngodâ, tapè sadhâjâ ka'dinto ampon ghâris dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan è dâdâ ka'dinto, mon parappa'na terro ngalako'na kajhubâ'ân, paènga' ka matè. Adhu, ko' mon matè lagghun dâ' remma, yâ? Adhu, ko' mon pas èdhâbu bân malaèkat dâ' remma, yâ? Mangkana can abdhina ghellâ' odi' ka'dinto ta' kennèng tebbhâk. Padâna samangkèn ka'dinto. Osomèp laèp. Yâ, ghulâ nèka saongghuna curhat pribadi. Kèng coma mewakili segenap petani ka'dinto, tarètan. Abâ' kan molaèn marè tellas rowa. Saporana, Lè', ko' tellasan ta' patè abherri' bânnya' pèssè ka bâ'na. Arapa ma' dhiyâ? Ghâbây modal namen bhâko. Ko' mon sukses namen bhâko. Bânnè ghun tanang sè èghellengna bân ko'. Bân ko' sokona èghellengna emmas. Arowa kan menurut rencana, kan? Alhamdulillah, marè tellas, ta' ambu jhân-ojhân, haram nirbak bhâkona kana'. Bâh, kan nèka kan sala sèttong bentuk bahwa manossa ka'dinto ta' aghâdhuwân usaha pan-ponapan. Mangkana abdhina serrèng mator bahwa bâdâ sè anyama rejekkè, bâdâ sè anyama matè, bâdâ sè anyama jhudhu, ka'dinto ta' bisa ènalar ngangghuy pèkkèran. Ollè manusia ka'dinto memiliki keinginan, tapè sènga' abdhina sareng para ajunan pagghun kodhu abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho, mangkana jhâ' ghellâ', padâ bhâi bân kopi. Lè', ko' marèna mon panèn kopi, Lè'. Ta' èngkreditaghi sepèda bân ko' bang mekker bân èponana. Marè jârèya mellè sepèda bân, terro sepèda apa? Vario, Aerox, bân laèn sepètor. Ta' èbelliyâghina. Abâ, toron kopi, Pa. Nèka kan sala sèttong bentuk manossa ka'dinto ta' andi' kowasa pan-ponapan. Sobung yang bisa kita kira. Sobung sè bisa abdhina sareng para ajunan ka'dinto bisa memastikan kecuali hanya kematian. Mangkana lebbi tentang jhudhu. Siapa sangka, èko can na'-kana' dât-ngodâdhân. Siapa sangka wajah seindah apa? Siapa sangka senyum seindah pelangi bisa membuat luka yang sangat abadi. Èko. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan ta' bisa mengira, ta' bisa ponapa mencapai bahwa sesuatu yang ada di depan ka'dinto merupakan hal sè pastè. Sadhâjâ ka'dinto merupakan garis dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mènangka abdhina sareng para ajunan ka'dinto, è malem arè samangkèn, salastarè hadir dâri pangajiân, ngèrèng sobung sango sè lebbi bhâghus, kecuali abdhina sareng para ajunan tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkana bâdâ carèta, tarètan. Tangghâl 10 Muharram ka'dinto, biyasana èngghi, Orèng ka'dinto kan mon bâdâ pangajiyân ka'dinto, tangghâl 10 Muharram ka'dinto, Allah aparèng bânnya' mukjizat dâ' ka Nabbhi. Sala sèttong abdhina sè tertarik ka'dinto ka Nabbhi Yusuf alaihissalam. Nabbhi Yusuf alaihissalam ka'dinto kan bâdâ orèng binè' sè cè' sennengnga ka Nabbhi Yusuf. Ghi ta' manglo, jhâ' rèng Nabbhi Yusuf nèka ghântengnga sangat luar biasa, tarètan. Kaghântengnganna Nabbhi Yusuf ghânèka tidak pernah tertandingi. Bâh, ca'èpon ghântengngan Ghustè Kanjeng Nabbhi, ra? Èngghi. Jhâ' sakèng ibarattaghi butol, ghântengnganna Allah ka'dinto aparèng ghânteng bân raddhin ka'dinto padâna duwâ' butol. Sè sabutol partama èparèngaghi ka Kanjeng Nabbhi, sè butol ka'dinto sèttong ka'dinto èparo duwâ'. Sè saparo èparèngaghi ka Nabbhi Yusuf, sè saparo èkarobut abdhina sareng para ajunan, molaè dâri jhâman Nabbhi Adam sampè' pagghi' arè kiyamat. Mangkana mèlo la bocor, kana'. Pokok jhâ' kaangghuy nasè' ghuringgângan nangka. Apa? Mowana glowing kèng sè lakè' talka èko, Pak. Èngghi. Aduh. Mangkana èngghi, Nabbhi Yusuf ka'dinto ghântengnga sangat luar biasa. Sala sèttong bâkto, beliau ka'dinto kennèng fitnah. Èngghi. Sampè' beberapa, jhâ' sakènga bahasa abdhina sareng para ajunan, bu'-èbu' dâpor rè karagghingan. Ma' bisa, yu. Siti Zulaikha ro ma' tèghâr cè' terron ka Nabbhi Yusuf. Jhâ' ngapa ghântengnga Nabbhi Yusuf? Sih, pas can Siti Zulaikha, jhâ' sakèng bahasa kita, "Ello' bân. Mon tao marèn bân. Haram cè' ghântengnga," sanèka, Bu. Kan dâ' iyâ jhâ' mon nèng binè' rè anu, suka bisik-bisik tetangga, ro. Marè sanèka, neng è dâlem Al-Qur'an carètana sè ka'dinto. Abdhina ta' abân ta' bhâsa Arab, pa. Langsung Madhurâna bhâi. Sè maca Arab ta' apal polana kèna. Jadi iyâ, na' kèyaè na' ghenna' enga' mon can sokkor, ro kèyaè ngaghâ ustad burung, kèna. Wah, ra nyarèyaghi kèyaè sè bâk-ghâghâ' ra, Cong. Jhâ' ghun engko' malolo, Cong. Dhâddhi, sèttong bâkto, sèttong bâkto, èyètes. Bu'-èbu' sè can ghellâ' bisik-bisik tatangghâ rè èyètes. Ayo, èdhiyâghi. Coba. Dhuli, neng è dâpor, neng è dâpor. Marèn Yusuf bân ko' èsoro lèbât. Èngghi. Pas ta' abit dâri ka'dinto, "Sup, Yusuf." Arè bhâsa dânna', yu, mon neng Arab tadâ' Sup Yusuf. "Sup, Yusuf, dhuli lèbât bân, Cong." Sia. Tacengnga' pas. Yâ, sapa ta' tacengnga' padâna ukhti-ukhti mon ngabâs opa-opa Korea, ro. Jhâ' tèghâr. Yâ, sè lakè' dâ' iyâ kèya, mon pas apa, tageppok bân orèng binè' raddhin. Jhâ' rèng kan pas kadhâng loppa ka jhâlânna, kana'. Bâjâ jhâ' ko' ta' monafik engko' dâ' iyâ kèya, yu. Abâ' èrè kan ta' normal apa ko', yu? Yâ normal kèng berhubung la parèntana Allah. Ta' ollè, yâ ta' ollè jhâ' kajâ, yu. Pon sè bâdâ pal-pal pon sè nèka pon. Lah, mangkana ka'dinto, mon tatemmo bân orèng, tacengnga'. Huh, sè dâ' iyâ. Bahkan dâri sakèng tacengnga'an Nabbhi Yusuf alaihi, dâri sakèng tacengnga'an bu'-èbu' sè ngabâs Nabbhi Yusuf, cangkolang, cangkolang, cangkolang. Astagfirullah, ka'dinto tèghâr kennèng ketthok. Adhu, ma' cè' ghântheng ongghu, kana'. Mon can sè TikTok Mas Arwel, no, ta' ro-karowan ongghu, kan, dâ' iyâ, kan? Kennèng ketthok tanangnga lantaran dâri tacengnga'an bahwa dâri sakèng ghânthengnga Nabbhi Yusuf. Mangkana mon masyarakat kita, mon pas pèlèt kandhung, pas ètemmo jhâ' lakè', ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng kèyaè, "Ngajhiyaghi sorat Yusuf, Kèyaè." Arapa? Ma'lè ghântheng enga' Nabbhi Yusuf, èkowa. Yâ, akaca ka bhungkana cabbhi, mon bhungkana kerker, yâ buwâna yâ kerker, yu. Yâ, lè jhât la hukum alam, dâ' remma polè, lè. Jhâ' rèng abâ' ka'dinto lahir dâri kalowarga ka'dimma padâ ta' tao kèya. Jhâ' rèng ta' arencana. Enjâ' mè' dâlem tabu' ghulâ terro dhâddhi ana'na Pa' Praproro ghulâ. Ghulâ terro dhâddhi ana'na Pa' Prabowo. Ghulâ terro dhâddhi ana'na Gibran. Enjâ'. Ro-moro dhâddhi orèng Ajungolo, rèng Dâ' Rèng Tegghâlân, rèng dimma'an polè rè sè cè' bânnya'an kana'. Rèng Paddhâsân. Sapa rèng Papua? Rèng Papua. Bâdâ dâri Soba, Pakosarè. Oh, rèng Mandiman. Kè' kopèng bi' ko' marèn. Bân nèngghu engko', bân nèngghu mèlaè la, Beb. Jhâ' ma' bânnya' rèng-rèng bungkowan rè kèna. Oh, paya. Ademo. Ano, fan Gus Fayad garis keras apa? Yo, jârèya ngabâ ka'dinto padâ ta' tao lahèr è dimma. Èngghi. Mangkana, kita ponapa sebagai bentuk ikhtiar ngajhiyaghi sorat Yusuf, ngajhiyaghi sorat Qur'an sè laèn, ghi sopajâ can ghellâ' ketika ampon lahèr ka'dinto èparèngè ghâmpang, ketika lahèr ka'dinto èparèngè samporna. Ghulâ sè ta' habis pikir, mon bâdâ konjhângan bellèt kandhung, sè aghâbây rè bâdâ è dimma jân ko'? Justru sadhâjâ ka'dinto pasra ka kèyaè. Sè soro mimpin sholawat, kèyaè. Sè soro tahlil, kèyaè. Sè soro maca Qur'an, kèyaè, bân masyarakat. Abâ, sè mangandhung ju'-toju' ko'-roko'an. Alhamdulillah, dâteng kabbhi kaom kèna èko. La kèkè' kopèng ra. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan ka'dinto, tarètan, abâli dâ' ka carètana Nabbhi Yusuf. Sèttong bâkto, ghi sabellum ka'dinto kan Nabbhi Yusuf pas rèkes carèta ka'dinto èpenjara è Mesir, pas èbebasaghi tangghâl 10 Muharram. Cerita menariknya, Nabbhi Yusuf ka'dinto èajhâk sareng orèng binè' kaangghuy èna'-èna'. Masa' ta' ngartè ghi' kèna? Iyâ rowa la, mara ra kèna. Èna'-èna' iyâ rowa. Mengambil, iyâ la. Iyâ rowa la, pangartè la, ghep la ngartè. Ellef rè ta' lebur mon terro cor bhâsa ta' lebur kèna. Dhâddhi, Nabbhi Yusuf ka'dinto èajhâk hubungan badan. Yâ, mon ta' ngartè hubungan badan, kiu-kiu dâ' rowa la. Iyâ. Sareng orèng binè' raddhin luar biasa. Tapè Nabbhi Yusuf ta' endâ'. Arèya. Haram mon pas bâdâ sè hadir, sadhâjâ sè hadir rèya pas enga' Nabbhi Yusuf. Èajhâk bân orèng binè', kaangghuy hubungan badan, pas ajâwâb, "Inni akhafullah," engko' tako' ka Allah. Billahi tekkèsèna ghu' mik aghuru kana'. Sapa sè kowat, ra? Mangkana jhâ' dhigân coba-coba, jhâ'. Ta' osa tegger èajhâk hubungan badan. Jhâ' rèng salèpan bhâi amèsem, tang ca-kanca langsung husnudzon. Bhâghus panyangka. Salèpan pas mèsem. Wuh, cara endâ' marèna roh èko, Pak. Lah, mangkana pas tegger nèrowa Nabbhi Yusuf è dâlem sèttong ruangan èajhâk hubungan badan sareng orèng binè', pas ta' endâ'. Wuh, luar biasa. Luar binasa nèka tegger. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan, para hadirin, para tarètan, èngghi ka'dinto sè partama kalè, bilâ kita terro ngaollèya kasalameddhân sè bâdâ neng è dhunnya, kasalameddhân pagghi' sè bâdâ neng alam akhèrat, èngghi ka'dinto jhâ' sampè' jhâu dâri ponapa sè ampon èparèntaè sareng Allah, bân kita harus semaksimal mungkin kodhu ajhâuwin ponapa sè èlarang sareng Allah, seimbang kaodi'ân abdhina sareng para ajunan, baik ka'dinto parkara dhunnya, kong-langkong parkara pagghi' sè bâdâ neng alam kobhur, kong-langkong alam akhèrat. Pon, lanjut. Sèra sè ngobungin? Dâpa' kamma, pon? Probolinggo. Boh. Engko' èpabhângka'a kana'. Ma' dâ' ambuna co-koco ko'. Yâ la hadra ta' dhuli dâteng maca sholawat, yâ ta' bisa. Yâ bhâi terros la. Malè ta' coco'an modâ marèn. Pon. Dhâddhi ka'dinto. Mangkana abdhina sareng para ajunan. Pasèra bhâi sè acerama, kira-kira. Selalu ngènga'aghi kita kaangghuy seimbang antara parkara dhunnya sareng parkara akhèrat. Bo, Islam ta' ollè soghi, ra? Ollè. Wajib orèng Islam ka'dinto kaangghuy soghi. Mangkana ca'èpon tarètan ajung olo. Entar ka pasar, entara nebbhâs, èko. Mon kopi kodhu toto. Mon ghi' malarat tadâ' sè ngabâs. Deng la soghi, ma' pas kabbhi ngako. Èko apa? Mangkana wajib, tapè, èngghi, soghi ka'dinto abdhina ta' mau menilai kekayaan ka'dinto dinilai dengan harta. Ngèrèng, abdhina setuju. Orèng soghi sè bânnya' mobilla, orèng soghi sè lèbâr sabâna, orèng soghi sè bânnya', teger bânnya' binèna teger. Orèng soghi sè bânnya' tegghâlla, orèng soghi sè lèbâr romana, ngèrèng kita sepakat. Coma bilâ abdhina sareng para ajunan amaknaè soghi kalabân secara luas, ternyata soghi ka'dinto ta' cokop kalabân harta, tapè soghi ka'dinto narèma ponapa sè ampon èghârisaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan can ghellâ' pasoghi'in, 10 bighi' andi' mobil. Pon jhâ' ghung-nangghung panghasilan saarè, mon parlo sabulân ka'dinto samilyar, kèng mon èabâssaghi odi'na orèng sè 2 milyar, billahi seksek dhâdhâ kana'. Lha, bilâ abdhina sareng para ajunan narèma ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ ka'dinto aromasa tennang, sadhâjâ ka'dinto aromasa lega, abdhina sareng para ajunan ka'dinto bisa èkoca' kalabân soghi. Mangkana sampè' Syekh Abdul Qadir Al-Jilani neng è dâlem kètab, syarana kètab Bidayatul Hidayah, beliau adhâbu, saporana mè' bâdâ kakalèrowan ka'dinto nyo'on koreksi. Saènga'na abdhina, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ka'dinto adhâbu, "Ma wasaltu ilallah bi qiyami lailin wa siyami naharin, wasaltu ilallahi wal karami wat tawaddu'i wa salamatis sadri." Artèna dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bahwa dhâbuna beliau, "Engko' rèya dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè lantaran engko' asolat malem, bânnè lantaran engko' apowasa bân-abân, tapè lantaran engko' lambâ', ta' dâlem cepplèngnga, ta' ngangghuy sistemma tèngghi carè' ngampong ka bâjâna, mon ondhiri cerrè' mon ngampong cè' dujâna." Lambâ', èngghi, karna termaso' kategori orèng sè ngaollè sowarghâna Allah, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra." Orèng sè berinfak di jalan Allah, baik, bâdâ apa rè kana'? Pojhur ta' nyono, kan. Mon kellem sarong panyarè lako kèbân. Ta' tao ka lora jârèya, kan. Pon. Dhâddhi ka'dinto. Dhâbuna Allah neng è dâlem Al-Qur'an, kita sè bhâkal ngaollè kasempatan maso' dâ' ka sowarghâna Allah, ka'dinto asadhâka, baik dâlem kabâdâ'ân andi' pèssè otabâ dâlem kabâdâ'ân ta' andi' pèssè. Lha mangkana, wal karami, ka'dinto artèna dermawan, abâ' ghi nyombhâng samampuna. Ponapa sè bisa kita hadiahkan dâ' ka orèng ketika aghâdhuwân kawâjibhân, dâ' ka orèng ketika aghâdhuwân kafarduwân? Nyombhâng biaya, bagus. Nyombhâng tenaga, bagus. Nyombhâng pèkkèran, bagus. Sè ta' bagus, nyombhâng atanya. Atanya malolo. Atanya malolo. Mangkana abdhina sareng para ajunan, manabi terro dâpa'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto wal karami, ka'dinto nyamana dermawan, lambâ'. Terros, wa salamatis sadri, ka'dinto narèma. Narèma ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah. Kita narèma bâgiyân sè ponapa èghârisaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jhân ghellâ', karena hidup ka'dinto sifatnya teka-teki, ghi mau tidak mau kita harus menerima. Ghi padâna ghulâ, tarètan, ghulâ ka'dinto jhâ' kèra sakalipun cangkolang bi' orèng èolok Al-Mukarram, èolok kèyaè, èolok lora, èolok ustad, ko' jhâ' olok almarhum. Berarti mon almarhum kan din-dâdina sè bâdâ dinna'. Ka'dinto serrèng ollè kritikan dâri orèng. "Dhu apa? Ghi' na'-kana' bilâ mala aceramah. Sè ngonjhâng rè sapa, can ko'? Jhâ' rèng ghulâ kaman-ka'emman pangajiyân ka'dinto ta' toman mènta onjhâng. La èonjhâng orèng ghi' entar, ta' èonjhâng. Iyâ masa' ta' ngonjhângnga kana'? Jhâ' rèng ko' alandhu'ân ta' tao kana'. Èonjhâng ghi' ta' napa, ta' èonjhâng ghi' ta' napa. Huh, ma' ngonjhâng kèyaè ghi' ngodâ." Jhâ' rèngan bânnè engko' sè terro. Jhâ' rèng-orèng kadhâng sè ngator, niyat ngatorna ajunan. Madân mangkèn nèka bhâi. Bânnya' orèng sè a-WA ka ghulâ. "Si, ma' hebat ajunan. Apa-napa bisa duet sareng Umi Laila?" Iyâ ta' tao, jhâ' panitia sè mabâdâ. Masa' pangaterron ghulâ? Iyâ. Enjâ' kan. Iyâ apa? Nah, makana para hadirin, para tarètan, terros sè terakhir ka'dinto èparèngè narèma ponapa sè ampon èghârisaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto merupakan sala sèttong pètodhu, sala sèttong hal sè kodhu èkaandi' abdhina sareng para ajunan. Bilâ kita ampon narèma ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah, ampon aromasa cokop ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah, maka abdhina sareng para ajunan ka'dinto termasuk golongan orang-orang yang bertakwa. Dhâddhi narèma apa, semisal usaha, ghun ngaollè penghasilan sè ka'dinto, tarèma. Begitu juga sè lakè' ngaollè binè sè andi' kakorangan, tarèma. Sè binè kodhu bisa narèma kakoranganna sè lakè'. Ka'dinto ampon luar biasa. Mangkana saporana samangkèn ka'dinto banyak terjadi main serong, main serong, bro. Karena ta' narèma terhadap kakoranganna sè binè, karena ta' narèma kakoranganna sè lakè'. Akhirnya ponapa? Sampai bâdâ pepatah mengatakan, "Rumput hijau itu, rumput tetangga lebih hijau daripada rumput sendiri," kok. Jhâreng rumput sendiri pèra' ghun ènangghâlâ malolo. Ya coba, Buthok. Kan dâ' iyâ. Masa ta' ngartè, kana'? Ya, dâ' remma bahasa. Ta' nyaman sakalè bahasa. Kok telocor, kana'? Èngghi, ghi, pon. Èngghi. Mangkana, mon rumput tetangga lebih hijau, panjhennengngan kodhu bisa lebih hijau. Jhâ' bâlik, jhâ' rèng pas èbâlik. Mon entar ngater ana' sakola, adhu, sè adhândhân tèghâr ta' ètemmo karonna. Sè èparfumin molaè dâri koncon obu' sampè' koncon soko. Kaca ta' akaca neng è jeddhing, kalowar ghi' kamar bâdâ kaca polè. Marè jârèya kalowar ghi' kabâs ka sapèda, kodhungnga èpateppa'. Dhâggi' la neng bi' lakèna ghi' buru marè atana', ater daster, ya adâ' ameng. Jhâreng sè lakè' rè terro ollè kabhunga'an, molè alako bânnè sajân tennang, justru sajân sossa. Sè èkoca'aghi ta' nyaman, kana'. La mangkana abdhina sareng para ajunan narèma. Narèma ponapa sè ampon èparèngaghi sareng Allah. Ya Allah, mator sakalangkong atas rejekkèna ajunan. Abdhina samangkèn ka'dinto bisa odi', abdhina bisa mencukupi kehidupan rumah tangga. Sè lakè' jhughân saka'dinto. Ya Allah, abdhina samangkèn mator sakalangkong dâ' ka ajunan, tèghâl walaupun bhâko ta' sesuai harapan, tapè abdhina sareng para ajunan ghi' èberri' nyabâ sareng Allah. Abdhina sareng para ajunan ghi' èberri' kenikmatan kaangghuy dhâ'âr. Abdhina sareng para ajunan ghi' èparèng kenikmatan kaangghuy melakukan aktivitas. Sè binè' sanèka kèya ngabâssaghi sè lakè', "Ya Allah, ka'dissa' lakèna abdhina ta' sempat tèdung, ta' sempat maso' ka kamar dâri sakèng moghugghâ, kadhâng tangèddhâ è tas korsèna sambi anganga, roko'na cekka'." Ya Allah, cè' nèser abdhina lakè' abdhina. Nyo'on pabaroka'aghi lako lakè' abdhina, ya Allah. Ka'dissa' alako sèyang malem, ghun terro anafkana abdhina. Tèghâl meskipun can rèng-orèng ta' ghântheng, tèghâl meskipun can rèng-orèng ta' manis, sè penting tidak pernah ada dusta di antara kita. Èkowa. La, mangkana, ayo. Abdhina sareng para ajunan ka'dinto, molaè samangkèn, pasèrrèng aghâghâ dhâdhâ, paènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa kenikmatan sè èparèngaghi Allah dâ' ka abdhina sareng para ajunan ka'dinto sangat bânnya', ta' terhingga kita ta' pernah bisa menghitung kenikmatan sè èparèngaghi sareng Allah. Mangkana sala sèttong dâri sekian banyak cara, bilâ kita terro èkalèburna Allah, atoro' dâ' ka ponapa sè èparèntaè sareng Allah, bân ajhâuwin ponapa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng, sebelumma lanjut ka sè nomer 2, kita asholawat reng-sareng. Ina meskipun dâ' hadrana engko' maca dhibi'. Yo, maca sholawat nariyah reng-sareng. Allahumma sholli kamilatan wa sallim salaman. Muhammadin alladzi tanhallu bihil wa tanfariju bihil kurabu. Wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi. Ghamamu bihi wajhil karim. Wa وصحبه في كل ونفس بعدد كل ما. Lanjut, shalawat tibbil qulub. اللهم صل على سيدنا محمد. أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, jhâ' rèng terro ngènom, kèng ta' nemmo alasan, ya shalawat ka dâ' rèng-bhâreng. Teppa' kiai ka sè cerdas. Yuk, kita lanjut nomor 2. Jam menunjukkan pukul 9, dhuli hubungin neng Umi Laila ka'dinto. Abdin tako' ta' nemmo sè èkabânta'a, Teger. Enjâ' toron ko' paèbât. Toron marèn. Jhâ' papolong dinna', jhâ' dhâddhi fitnah dhâggi', Pak. Pon. Sè kapèng duwâ', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Aktsaru ma yudkhilun nasul jannah." Sè partama, can ghellâ' kita kodhu abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kapèng duwâ', kodhu bhâghus è dhâlem akhlakul karimah. Kodhu bhâghus è dhâlem sopan santun. Kodhu bhâghus abdhina sareng para ajunan terhadap tèngka-tèngka sabbhân arèna. Karena kita sadhâjâ ampon ngaonèngè bahwa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èutus neng è dhunnya ka'dinto sobung laèn kecuali kaangghuy mateppa' akhlak abdhina sareng para ajunan. Ponapa sè èkoca' akhlak ka'dinto, tarètan? Akhlak ka'dinto bânnè abdhina sareng para ajunan ghun terbatas pada mon bâdâ sè seppo nondhu', mon bâdâ bapa' nondhu', kadhâng tabâlik, mon bâdâ bapa'an ta' nondhu', justru sabâligghâ mon bâdâ mattowana cè' tako'na. Ka'dinto hal sè tabâlik, nyamana orèng towa ka'dinto tidak boleh kita beda-bedakan. Makana dhâbuna, bâdâ sala sèttong dhâbu. Ka'dinto bâdâ sala sèttong dhâbu bahwa orèng seppo kita ka'dinto bâdâ tello'. Sè partama, orèng towa sè ngalahèrraghi bapa' bân èbhu. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto mattowa. Sè nomer tello' ka'dinto ghuru. Mangkana mon can orèng lambâ' ka'dinto ngènga'è kita manabi terro ngaollè kaodi'ân sè barokah, cokop bapa', bâbu', ghuru, rato. Lah mangkana kodhu seimbang. Kita ta' ollè ka orèng towa sè ngalahèrraghi èding-duding, ka mattowana bhunten. Begitu jhughân sabâligghâ, kadhâng pèra' ghun endâ' ka ana'na, mattowana èkor-pongkorè. Kan rèpot manabi sè ka'dinto. Jhâ' rèng ko' ghun terro ka ana'na, mon ka mattowana ta' endâ'. Ya ta' bisa, mattowa bân ana' nèka pon kodhu sapaket. Lah, makana kita, èngghi, akhlak ka'dinto kodhu pasaè, seimbang jhughân antara ghuru, antara orèng seppo, antara mattowa, abdhina sareng para ajunan ka'dinto kodhu bhâghus akhlak dâ' ka para beliau-beliau sadhâjâ. Aponapa? Karena mereka yang sangat berjasa pada kehidupan kita. Abdhina sareng para ajunan lahir bâdâ è dhunnya nèka lantaran pasèra, mon bânnè lantaran orèng seppo duwâ'. Mangkana sobung carèta molaè dâri jhâman Nabbhi Adam alaihissalam sampè' pagghi' neng arè kèyamat, bâdâ orèng molja sè bângal ka orèng towana? Tadâ'. Rata-rata orèng kaodi'na molja sè endâ' abhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'ân. Mangkana kita, manabi terro abdhina sareng para ajunan ngaollè kabarokahan, ngaollè kasalameddhân, palebur adu'aaghi orèng towa, sesuai dengan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza tarakal abdu ad-du'a'u lil walidaini fa innahu yanqata'u anhur rizqu." Bilâ abdhina sareng para ajunan ka'dinto sampè' ta' adu'aaghi dâ' ka orèng towa duwâ', maka pada hakèkatta kita ka'dinto ampon megghâ' rejhekkè. Ma' bisa saka'dinto, ra? Karna parjuwanganna orèng towa duwâ' ka'dinto Berrâ' cè' berrâ'ân. Sè bapa' alako, sèyang malem bhântèng tolang, ka'dinto tarowanna nyabâ. Apa polè bu-èbu ngalahèrraghi, ngandung salama 9 bulân. Ketika ngalahèrraghi ta' sakè', jhân. Sakè' napa ta' sakè'? Sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ? Enten. Berarti soro ngandung polè rè kana'. Lah, mangkana ngalahèrraghi ka'dinto jhughân tarowanna nyabâ. Mangkana abdhina sareng para ajunan kodhu abhâktè dâ' ka orèng towa. Abhâktè dâ' ka bapa' bân dâ' ka èbhu. Buh, manabi embu'en abdhina cè' crèmèna ra. È dimma orèng binè' sè ta' crèmè mara? Ko' terro taowa, jhâ' rèng padâ kakabbhi. Padâna tang binè' è roma. Jhâ' rèng ko' neng dinna' sè apidato, mon neng è bukong ngèdingngaghi pidato. Can orèng, ajunan kodhu aghâdhuwân ghârâs panongghem ra, adâ' korang kerressa. Sello' ya' taghâr sello' pecah dâi non ghulâ nèka èangghuy. Adâ' pagghun kerker mon neng è adâ'na binè. Mangkana dhâbuna Kè Musleh ro, cè' bhendher ongghu kana'. Jhâ' rèng kèyaè nèka ghun neng tas pentas sè enga' singa podium èko. Mon neng bukong pagghun dhâddhi kocèng, bi' ghulâ èteliti, oh iyâ ongghu kana' ternyata. Ta' man-sapanna kana'. Mangkana kita ka'dinto kodhu abhâktè dâ' ka orèng towa duwâ'. Embu' abdhina crèmè ra, ma' dâlla crèmè, naudzubillah. Embu' kapèr bhâi, kita sebagai anak kodhu tetep abhâktè. Ponapa polè ghun lebur abu-dhâbu, sih, lebur abu-dhâbu. Iyâ, crèmè maksudna, Dè, Pak. Lah, mangkana dâri ka'dinto, tapè cangkolang, dâri barokana èbhu sè lebur abhânta, dâri barokana èbhu sè crèmè can ghellâ', kita ka'dinto pas bisa ngaonèngè bahasa sehari-hari, karna molaè ghi' kènè' ka'dinto ampon èajhârin abhânta sareng èbhu. "Aduh, sudah bangun ya, Nak, ya? Mau mimi' cucu," èko kan, Dè, ya? Po' ami-ami. Sapa sè aghâbây lagu Po' Ami-ami rè? Siang makan nasi, kalau malam mimi' cucu. Mon la makan nasi rè, ta' kèra mimi' cucu, mimi' air. Ko' curiga sapa sè mimi' cucu, jâ kan? Lah, mangkana, iki, abdhina sareng para ajunan ka'dinto, tarètan. Apa la sè èkabânta enga' ka Po' Ami-ami rè kan? Aduh, padâ iyâ rè. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan ka'dinto kodhu abhâktè dâ' ka orèng towa, terutama èbhu, sekalipun ka'dinto ampon can ghellâ' lebur abu-dhâbu, kita tetep kodhu abhâktè, karna pas è dimma sè bhendher, Pak? Oh, oke, terus. Disponsori oleh kopi nèka. Cè' rèng anembiyan, Bu, cè' rèng bâdâ rèng lèbât la ngabâs. Sè abâs kan kok cè' ghun pèra' bapa' lèbât la tènggâl lèrèk-alèrèk dâ' iyâ. Dinah pon cè' ghânèka pon panitia bâk sibuk ghânèka. Lah, mangkana, èngghi abdhina sareng para ajunan sadaosa ta' nemmo seddhengnga songko', ta' nemmo bhendherra odi' ka orèng. Ghi' dinah pon kita ka'dinto. Èngghi, è dâlem abâ' ka'dinto, bâdâ sè bisa kita kendalikan, bâdâ sè ta' bisa kita kendalikan. Sèttong, sè ta' bisa kita kendalikan. Ponapa? Bhântana orèng. Orèng mau menilai apapun kepada kita. Nèka banser sè nèka, padahal. Pelka molaè ghellâ' ngawal ghulâ ghânèka. Ah, bâri' kadâ'. Paddhâng alam bâri' bidhâng kèna. Rokon kamma kèna. Oh, ta' ngèbâ roko' ghulâ. Ya, kita tang kacar bhâi, mon la pasa'an. Mon la abukka pas asèrot bidhâng, pas èsolèt rokon. Paddhâng alam semesta bân essèna èko, Pak. Si, mèddhi jhâ' bâri' ngakan, mon ta' sakè' tabun, ya. Pon. Pagghun, banser. Lah, mangkana para hadirin, para tarètan, sanaosa abdhina sareng para ajunan abhânta amoso orèng bânnya' ka'dinto, ta' nemmo bhendherra orèng, ta' nemmo bhendherra can ghellâ', karna bâdâ duwâ' è dâlem abâ' ka'dinto, sèttong bâdâ sè bisa kita kendalikan, duwâ' bâdâ sè ta' bisa kita kendalikan. Sè ta' bisa kita kendalikan ka'dinto penilaian orèng terhadap kita. Orèng manabi asoro anilai, karna manossa ka'dinto kadhâng ghun nilaiya melalui ma'rifat. Mangkana abdhina sareng para ajunan ta' bisa, setiap orèng ka'dinto andi' èbâr bi'-dhibi' sèbâng. Bâdâ sè lebur ka bârna mèra, jhâ' atokar ka orèng ka sè lebur bârna potè. Arapa? Èbârra ta' padâ. Panjhennengngan lebur sè kè'-lakè' ngobu kètèran, Jhâ' aghigir ka orèng sè ngobu dârâ, èbherrâ ta' padâ. Lah, mangkana abdhina sareng para ajunan, penilaian manossa dâ' ka bâ'-abâ'ân ka'dinto ta' bisa kita kendalikan. Tapè bâdâ sè bisa kita kendalikan. Ponapa? Abâ' dhibi'. Mangkana kita ka'dinto kodhu husnudzon, kodhu bhâghus panyangka, baik ka'dinto dâ' ka Allah, jhughân dâ' ka makhlukka Allah. Lah, mangkana, mon bhâghus panyangka, abdhina sareng para ajunan ka'dinto, odi' ka'dinto bhâkal dhâddhi tennang. Conto, bu'-ibu' asapèdaan. È pèngghirrâ lorong tatemmo bân tatangghâna. Tatemmo bân karabaddhâ, tatemmo bân kancana. Biyasa aghâjâ', biyasa apolong, biyasa arojhâk bhâreng, biyasa aghibâ bhâreng. Sèttong bâkto, salèpan nompa' sepèda, biyasana nyapa, pas ta' nyapa. Theng-nyrotheng sè lar-kellar. Yu, ta' èjâ. Mon abdhina sareng para ajunan, jhubâ' panyangka. Atè ta' tennang. Arapa iyâ oro la iyâ? Jhâ' rèng ko' biyasana bân rowa biyasa aghâjâ', biyasa apolong, ma' satèya èklakson ma' ta' èjâb. Sènga' engko' la andi' sala, sènga' engko' la andi' kalèro. Tapè bilâ abdhina sareng para ajunan bhâghus panyangka dâ' orèng sè salèpan ghellâ', tennang odi'. Oh, ngo'-merongo'. Enjâ', ko' ta' andi' sala. Palèng sè bâdâ ro-parappa'na atokar bân lakèna, kan, jârèya? Lah, maka abdhina sareng para ajunan jhughân tennang. Lah, mènangka ka'dinto sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina sareng para ajunan pabhâghus panyangka sala sèttong dâri sekian banyak akhlak tèngka sè èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto. Bhâghus panyangka dâ' ka Allah, jhughân bhâghus panyangka dâ' ka kabulâna Allah. Pon, adâ' la sè kabânta la. Nèka pon marèna ghi' santunan ana' yatim, ghi, Tat. Santunan ana' yatim. Sanawi ghi'. 20. Abuh, yâ bânnya'. Ghi pon. Dhâddhi, saka'dinto abdhina mau'idhah dhâri abdhina sè bisa padâpa'. Dua hal sè bisa abdhina simpulkan, ngèrèng kalabân bâdâna papangghiyân è malem arè samangkèn, kita abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân pabhâghus è dâlem akhlakul karimah. Sekalipun orèng ka'dinto selalu menilai kita dalam keburukan, tetapi kita selalu harus menilainya dalam kebaikan. Mènangka dua hal ka'dinto, ponapa sè abdhina èpadâpa', malar mandhâr asarengnga ridho hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Sakadâr èlmo sè èpadâpa', malar mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat tor barokah. Abdhina sè ampon, ajunan sè ampon longghu bâdâ è ka'dinto tempat, malar mandhâr sareng Allah èparèngna tekka hajat dhunnya bân alam akhèrat. Amin. Allahumma. Bisirri asraril Fatihah. Saka'dinto sè bisa abdhina padâpa', nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan, bu-dhâbu sè ta' saè, sè ta' bisa nyamporna'aghi, sè bânnya' korang lopotta, abdhina nyo'on paènga'. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.